Mararami iti natibker a panagkakaduan iti Cordilleran iti Northern California nagtitinulong iti pangitag-ay iti indak kelanda a kultura. Daytoy ti report. Gapo kadagitoy nga aggagayem ken pamilya manipud Northern California. Naaramid da at tipunan tinasurok sa ngagasot 50 a Cordilleran a nakabase iti California, Las Vegas, kanda dumapay apaset iti Amerika para iti daytoy nga aktibidad a panang taginayn iti indak kelanda a kultura. Iti daytoy a panagsasarak da iti Sunnyvale, California, na minsan manen ani matangan iti maipampanakkel a Cordillera Solidarity. Panagkakadwada, panagtitinulong, kan panangisakit iti may sakit maysa, at tumiptipker pa iti panaglabas iti tawen. Solidarity represents oneness, harmony, sharing, and unity. All the county of Northern California were represented by the Cordillerans here during the Solidarity gatherings. Agkay kaysada iti parang taginayn iti indak kelanda a kultura. Kultura akas iti badang system ngagtaltalinad a sibibiyag uray iti Amerika. Here in America, I'm so happy to let you know that we still practice the Badang system. These are the people who volunteer their time unselfishly to butcher the pigs for the past 2 years under the coordination of Roldan Watashi and leadership of Roger Lamses, George Ugalde, Wilson Indira Dudon, and Jitro Maslag. At dabay iti igurot kanyaw, tampok iti panagtukar iti gangsa dagiti na dumaduma at tribo. Ken panangibida kadagiti na dumaduma nga igurot attire, ken arwatan. Nagsasango dapay iti panangan para iti tradisyonal at taroon awat-wat, ken pinunag. Agraman iti inuman at tapoy. I do feel humbly blessed. I do support the Solidarity event, which is a way of gathering us together. Adumot lang dagiti nalatak a Cordillera musician at tumultulong iti promosyon iti bukod a kultura iti Amerika akas kada Conrad Marzan, Richard Arandia, Reverend Leonard Oaks, Jerry Del Cruz, Julius Paran, ken Joel Aliping. Laglagi pun tayo nga awan narsat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy.